gente de YouTube, yo soy la diversión de Mariana. Miren, hola Mariana, la verdad es que lo vamos a cambiar, porque me acabo de enterar, me dijeron mis amigos que la bala me puede denunciar por copiarle. Entonces nos vamos a llamar los locoaventurados. Hola locoaventurados, ¿cómo estamos? Perdónenme si no he podido hacer el tag de mi casa, pero hoy vamos a hacer el tag de mi gato. ¿Me permiten? Voy para miren, Hello Kitty, ven. Mish. Ven para acá. Miren, estoy en proceso de edición, estoy aprendiendo. Él se llama Loki y es el gato más gruñón que he conocido en mi vida. Es muy gruñón. Se llama Loki, pues tiene un cuello azul. Tiene como 2 meses que llegó a la casa y es muy grosero, miren. Pero tienes que quedarte aquí, oye, comporta, saluda. Bueno, Loki supuestamente era mujer, pero bueno, solo se lo voy a enseñar y ahorita les cuento para que ya dejen de andar pelando. Pues ve. Uy. No, por eso no me gusta tenerte. Sorry, chicos, yo sé que se escucha muy feo, pero ya Loki, ya. Miren, él es naranjita, ¿lo ven? Cállate, Dios mío. Miren, su cola es súper bonita, no sé por qué, pero es hermosa. Entonces, sus ojos son como, ay, Dios mío, revoltijo, help me. Miren, ¿ves sus ojos? Son como café. Uy, casi nos mata. Bueno, voy a decir algo, una cosa muy curiosa de Loki. Él ponga videos para entretener a sus gatos. Aparte videos como de pececitos o de ratoncitos o de Larsen. Y de ese ratito tienen como 3 minutos que se lo puse. Y andaba jugando con el iPad, literalmente le hacía los pececitos. Hacía un pececito y él. Oigan, por cierto, si no me siguen en Musical.ly, vayan a seguirme, mira, Marianita050608. También visiten el canal de mi amiga Alison. Les voy a contar una anécdota. Supuestamente él se llamaba Laika. Uy, bueno, ya fuera, vete ya. Bueno, supuestamente él era hembra. Ay, no te estoy haciendo nada. Ya. Sé que ustedes dicen que es de maltrato animal, pero no, claro que no. Estoy educado porque, mire, ¿cree que está bien que me trate así? No, todavía que yo lo alimento, yo. Entonces, no puede ser posible que me esté tratando así. Que se comporte usted, niño. Ya, calmado. Bueno, chiste que ella era hembra. Y la íbamos a esterilizar. Y resulta que el doctor nos dijo que no, que el macho ya iba por la cámara. Ven. A ver, y pues eso. Pues ya vieron cómo es y todo. Y pues nada. María el room tour, pero es muy tarde. Bueno, denle like, pero más like. Comenten y suscríbanse. Adiós, los amo.